Шен къоман истори бакъала евзина стаг цкъа а хир вац кхечу къомах волчу стагах ца вешаш, шайх Изнаур. Несерхоев Изнаур, Дала къинхетам бойла цунах, дуьнен чу ваьлла 1894-чу шарахь Шуьйта кӀоштарчу Варандахь. Шен бераллехь дуьйна бусулба динан Ӏилма Ӏаморан некъ дӀаболийна Изнаура. Цу заманахьлерчу кӀорггерчу Ӏилманца гӀарабевллачу Ӏеламнахера Ӏилма схьаэца ирс хилла цуьнан. Царех вара Хошкалдара Юсуп а, иштта Атахара Юсуп-Башир а. Лакхаварандахь вина а ву, Лакхаварандахь Ӏийна а ву, юха жима волуш иза, цуьнан шича Халиди, цуьнан да Несархца Дубоэла Ӏабдул-Хьалимига деша дӀавелла хилла ву, яра шиша ша хьуна велла хьуна аьлла. Ӏабдул-Хьалима иза Юсуп-Хьаьжи царна деша чекхваьлла хир ву. Юха цигара Ӏабдул-Хьалим волчу дӀавигна иза Юсуп-Хьаьжа, ша волчу Хошкалде дӀа а вигина, цига Юсуп-Хьаьжаьрга Ӏа а Ӏаш цига. Юсуп-Хьаьжа хьеха а хьехаш, цо хьалакхиа вина ву. Юха Юсуп-Хьаьжа вайна ма-хаъара, Турци махка дӀавахана, Изнаур юха цо тӀаьхьа ца вайча цӀахь висина хир ву. Юха цунна вахара Кардонехь Ӏийна иза. Кардонехь Ӏедало вита ца витуш, юха Сурат аьлла юрт хьала а вахана, цига цӀенош дина, цига ваха хиъначу хенахь, цигара Сибрехь цӀера баьхкина а бу. Хьан цӀа веача третий совхозехь ваха хиъна иза. Юха кхуза иза ваха хиъча, Изнаур кхузахь ву бохуш, юххе цунна пайда эца а, наха цунна юххе иштта ваха хиъча меттиг а ю, Беркате хи ю аьлла бахара Изнаура меттиг. Юха 1974 шарахь дӀакхелхина иза. Иза дӀакхелхича юха шен устаз волчу Хошкалде дӀавоьллина а ву. Нохчийн къоман хала мур тӀебеанчу заманахь ваьхна шайх Изнаур. Цунна теш хила дийзира паччахьан Ӏедал дохош хиллачу революцин а, тӀаьххье динан дай хӀаллакбеш деаначу боьхачу коммунистийн Ӏедалан къизаллин хенан а. 1944-чу шарахь вай къам махках доккхуш шен къомаца цхьаьна шийлачу Сибрех кхаьчна шайх Изнаур. Шен къомаца Ӏевшина и къиза къаьхьа бала а, хӀетте а ша мел халонгахь хиларх, Ӏилманца къахьегар дӀа ца тесна цо. Цунна ницкъ кхечира цу хийрачу махкахь «Сибреха хилларш» аьлла цӀе тоьхна шена язда а. 1957-чу шарахь Делан къинхетамца даймахка цӀа вирзира шайх Изнаур шен къомаца цхьаьна. Билгалдаккха догӀу, шайх Изнаур ша бусулба динан кӀорге йолуш хилла ца Ӏаш, поэтан похӀма долуш а хилла. Цо тӀех говзачу маттаца яздина дин хьехош байташ, йоьшучун дог-ойла гӀаттош, исламан динан сийлалла юьйцуш, йовзуьйтуш. Иштта бакъдолчун мурд хилла ваьхна иза. ТӀаьххьарчу хенахь баьхначу бусулба динан Ӏилманчех цхьаъ вара и. 1974-чу шарахь дӀакхелхина шайх Изнаур. Тахана цуьнан цӀарах ю Байсангуровский кӀоштара цхьа юрт. Цуьнан цӀарах ду динан керла доккха маьждиг а. Сий долчо сий до сий долчун. Маьждиг, тӀаккха вай воккхачу стаг Изнаур цӀарах ду яра, яра 2012-чу шарахь. А вай мехкадас Рамзан-Хьаьжа, Дала Ӏалашвойла, иштта цо, цуьнан амранца иштта дина а ду яра. ТӀаккха яра доккха беркат ду, Рамзан-Хьаьже иштта вай мехкадега дехар а дина, иштта цо иштта дайтина ду яра маьждиг. Цунна Дала диканца бекхам бойла, яра доккха ниӀмат ду. Яра маьждиг доцург вайна хууш ду массо а метте, тӀаккха даш маьждигаш ду, тӀаккха еш хьуьжарш ю, гӀийчун, мискачун даш гӀо ду. Цундела иштта яра маьждиг хилла кхунах даккхий деш, иштта Далла хам беш, шукур деш ду тхо. Шайх Изнаура шен йозанахь билгалдо, шена даимна хьалха лаьтта, боху цо, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Мухьаммад-пайхамаран хьадисан цхьа дешнаш. Ша дуьту шуна ши хӀума: Делан калам а, сан суннат а. Цунах шу чӀогӀа тасалахь, хир ду шу нийсачу новкъахь.